Sulpot alias Sule Cepot kembali mengudara di radio kesayangan kita 14,00 FM BSW Radio. Selama beberapa tahun ini, beberapa menit ini kita akan menemani kalian memberikan info-info terupdate di dunia. Betul sekali, seperti biasa nih Le, kita akan bacain salam-salam pendengar setia BSW Radio yang sudah masuk di Twitter @bswwayang_net. Ya betul sekali saudara Cepot, ini sudah ada yang banyak sekali masuk. Yang pertama salam dari Dewi Maharani. Mau kirim salam buat keluarga di Brazil. Wow, sama keren. mantan-mantan yang udah aku blokir. Punten Kang, salamin ya, pasti lagi nonton BSWayang_net. Iya. Oke, nanti disalamin ya. Iya betul sekali. Ada lagi dari Fir Irfan @bswayang_net, kirim salam buat Viva Akodeva. Waduh, Viva Akodeva yang sekarang entah di mana. Salam juga buat keluarga saya di Pangandaran dan buat tim BSW.net semuanya. Waduh, terima kasih. Kalau Pangandaran saya jadi ingat lagunya Justin Bieber. Gimana? Mama Wadomba. Nah, itu tuh. Ada lagi ini dari @royadin76. Iya. Iya, BSWayang_net. Kirim salam buat Kang Sule, buat Mang Jajang, Mang Cepot, serang keluarga di Serang, Banten. Iya, terima kasih. Salam rindu katanya hatur nuhun. Iya, Sami-sami. sama-sami. Ya, itu tadi beberapa salam yang sudah masuk ke Twitter, Pot. Betul. Dan udah kita bacain. Iya. Nah, Le, kalau kita lihat cuaca akhir-akhir ini, Le, selalu mendung dan turun hujan. Kira-kira hal apa sih yang harus dipersiapkan seperti menghadapi cuaca sekarang ini, Le? Ya, Pot. Di musim penghujan ini, Pot, mendung gitu kan, seperti sekarang ya ada beberapa hal yang mesti persiapkan, Pot. Iya, contohnya Le, apa, Le? Contohnya satu, payung, jas hujan saat akan pergi atau beraktivitas di luar. Terus apa, Le? Dua, periksakan kondisi atap rumah kalian, takutnya bocor atau tidak. besi bocornya. Nah itu, yang ketiga adalah senter dan lilin. Oh. Jaga-jaga kalau rumah kalian listriknya padam. Kalau terus? yang punya genset nggak masalah ya. Nggak masalah, ada genset. Nah, dan lilin ini digunakan ketika padam lampu ya. Iya. Apalagi ada yang nunggu ya. Obat-obatan. Iya. Ya, karena P3K rawan. ya. Betul, obat-obatan betul-betul untuk mengobati ya, bukan obat-obatan terlarang ya. Iya, betul karena sekali. rawan terkena influenza. Iya, itu ya. Sakit itu. ya. Mudah-mudahan bermanfaat ya, Pot ya. Amin. Nah, beberapa hal yang perlu kita siapkan di musim hujan ya seperti sekarang. Sebetulnya mereka juga sudah tahu ya, Pot, karena sudah tahu karena ya udah pengalaman lah. Ya, ini mah karena saya biar ngomong aja lah ya, Pot ya. Betul. Oke, Pot. Oke, Le. Ini kayaknya waktunya kita sudah 4 jam setengah nemenin. Iya, betul. Di rumah ya, Pot ya. Betul sekali, Le. Karena waktunya tidak panjang, jangan lupa nih untuk kalian yang mau kirim-kirim salam, boleh langsung mention ke Twitter kita di @bswayang_net dengan hashtag BSW Radio. Oke, untuk para pendengar setia BSW Radio, jangan lupa saksikan terus bukan sekedar wayang setiap Senin sampai Jumat jam 2 siang hanya di NET. Iya, saatnya saya Cepot pamit dan saudara saya Sule, sampai ketemu lagi di BSW Radio. Hatur nuhun.